Nyob li zaj ntawm no los kuj yog xa los ntawm ib tug txiv tsev uas yog nws lub me neej kuj txaus txaus tu siab kawg nkaus, uas yog raug poj niam muab ib puas lab xa nws rov qab kuj yog ib lub neej txaus txaus tu siab kawg li. Nws thiaj li txiav txim siab xa los rau kuv tham pub rau peb sawv daws hnov thiab mloog ua ke nyob rau saum huab saum cua no. Yog li tsoom niam tsoom txiv nrog rau ib tsoom zoo phooj ywg sawv daws, nej ho rub lub siab ntev thiab qee lub sij hawm tig rov qab los koom kuv ib pliag txuas ntxiv tom ntej no. Cia peb los mus tham nyob li ntawm tus txiv tsev no nws lub me neej seb ho yuav txaus tu siab npaum li cas uas yog raug poj niam xa ib puas lab. Yog li txuas ntxiv no rau tom ntej kiag cia peb los mus sib cog tham thiab mloog ua ke nyob rau ntawm tus txiv tsev no nws lub neej. Hais txog ntawm kuv lub me neej mas yog ib lub neej txaus txaus tu siab na. Yus yog ib tug neeg txom txom nyem nyob rau pem toj siab, txoj kev khwv noj khwv haus los yeej tsis yooj yim kiag, niaj hnub ua liaj ua teb mus tu tsiaj tu txhu rov los vaj los tsev xwb. Yog li yav ntuj qub qab ntawd mas kuv yeej txom txom nyem thiab nrog niam nrog txiv nyob los yeej txom txom nyem na. Thaum ntawd tej laus los yeej hais kiag hais tias xav kom yus yuav poj yuav sev es nrhiav poj niam mas kom xaiv tus li lawv nyiam thiab lawv hais xwb no na. Yog li ces thiaj li yuav raws li tej laus lub siab nyiam siab xav, vim tej laus pheej ib txwm hais tias poj tsis tau ces poj yuav yuav sev, yawm tsis tau ces yawm yuav yuav nees no. Ces yuav li tej laus lawv lub siab nyiam siab xav na, hais kiag hais tias poj niam mas yus yeej tsis yog hais tias yuav mus zij zij cab cab chua chua thiab, tiam sis tej laus no mas lawv nyiam lawm ces lawv yeej cia li mus qhaib. Qhaib ces thaum ntawd yus tsis tau paub dab tsi ces xav tias kav liam thiab. Ua ces tom qab no thiaj li yuav tau kuv niag poj niam no los nrog kuv nyob pib lub neej na. Los nyob hnub tsis ntev hmo tsis ntau ces tsis haum tej laus thiab lauj. Tus no twb yog tus tej laus lawv ntshaw ntshaw thiab nyiam na. Ces thaum los nyob tsis haum los lawv kuj tsis yws tsis cav yus thiab, lawv cia li kav liam muab yus cais tawm vaj tawm tsev. Yus muab xav xav rov qab los lawm na tsis tsim nyog yuav ua li no kiag. Nyob rau txheej niam no ces kuv xav hais tias nyiam tus twg yuav tus ntawd xwb, tsis tas yuav mus quab mus yuam hais tias kom mus yuav tus tod tus pem tus nrad li yus lub siab nyiam siab xav. Tus twg tseem xav thiab coj li no ces yeej yog yuam kev los lawm deb na. Yog li thaum kuv thiab kuv tus poj niam wb mus nyob wb lawm ces txom txom nyem lauj. Yus los yeej tsis tau txawj khwv noj khwv haus na. Niaj hnub niaj hmo mus ua teb, ua teb txaus ces rov los tsev xwb. Ib xyoos twg ces tau 20 30 nyuag hnab nplej, nrog rau cov nyuag pob kws daj pub qaib pub npua me ntsis me ntsis. Wb tawm tsev tau muaj plaub xyoos tsib xyoos ntawd ces wb kuj muaj yog peb tug me nyuam. Xyoo ntawd wb thiaj mus ua pob kws ntau ntau tas zog, cog tas muaj rau thawv xya thawv noob kws. Tom qab thaum wb ua cim teb ntawd tag, ua cim teb ntawd tag ces tab tom cov phooj ywg sawv daws lawv mus ua zog Kaus Lim coob coob thiab los mas. Ua zog Kaus Lim ces poj niam txawm mus rau tom neej tsa. Mus rau tom neej tsa ces cov niag niam dab laug lawv txawm hais tias lawv uas yuav mus tim Kaus Lim, yuav mus ua zog tid no ces nws hnov ces nws txawm mus nug tau. Nug tag ces nws los txog tom tsev ces nws cia li taij kuv tias twb tau me ntsis nyiaj, kom muab qhov nyuag nyiaj wb muag pob kws ntawd ua nqi nyob hoom rau nws mus rau tim Kaus Lim. Ces tsis pom qab yuav ua cas thiab lauj. Kuv tias koj mus lawm es tshuav tej me nyuam ne, liaj teb twg twg yog saib yuav xyuas yuav ua, kuv ib leeg xwb kuv ua tsis tau lawm. Poj niam hais tias txhawj dab tsi, twb mus ua zog mus khwv nyiaj lawm na, koj kuj nyob tu tej me nyuam ces kuv khwv nyiaj xa los rau nej cov txiv tub siv xwb los as. Kuv ces yuav txhawj ua luaj, niam dab laug lawv twb mus ces kuv nrog lawv mus no na. Kuv tias kav liam tsis mus los mas, txom tsis txom los twb txom nyem tav no lawm ces kav liam puas chawj lam nyob. Tias yog li ntawd thaum cov txheeb cov ze mus ces kav tsij nrog lawv mus xwb. Yog hais tias kuv tsis pub nws mus ces nws tsis yuav kuv. Hais no rau kuv thiab lauj. Kawg nkaus lo lus hais tias tsis yuav kuv no lauj, es yuav ua cas? Kuv xav xav ces kuv thiaj li coj nws mus rov qab mus rau tom neej tsa los yog rau tom niam tais yawm txiv lawv ces kuv thiaj mus nrog lawv tham. Hais ncaj na, yus yog ib tug niag neeg txom txom nyem ces niam tais yawm txiv lawv los yeej saib tsis tshua tau yus pes tsawg thiab os. Lawv tias, Ab, yog nws yuav mus ces kuj cia nws mus los mas. Nws yog nws ib leeg mus xwb los mus tas teb tas chaw sawv daws twb mus lawm. Niaj hnub nyob zov tej niag teb pob kws daj koj xwb yuav cas muaj nyiaj tau na. Ua teb ces cim no npoog cim tod xwb ho, ua pluag tas xwb no tsis ua muaj li, ua mob laug tas xwb. Txawm hais no rau kuv thiab. Xav xav ces, pes tsawg los yog yuav mus xwb ces kawg mus xwb las, rau npe ces mus xwb. Thaum ntawd mas cov niag mus rau Kaus Lim no mas tsis yog cov mus thwj nav xwb xam ces yeej cia li mus li pej xeem mus ces koj tsuas yog mus muab koj tej liaj tej teb los yog tias mus lais nas tej ntawd hais tias yus muaj quab quav tsev li ub li no xwb ces lawv yeej kam. Qhov lawv muab li no mas lawv ntshai tsam yus mus yus tsis rov xwb. Yog li ces mus ua passport tag rau ces los tom tsev ces kuv niam lawv txawm hais rau kuv tias, hnov tias nyab yuav mus ua zog tim Kaus Lim no ua cas neb twb khoob khuab zoo los? Nyob no koj twb hais tsis tau nyab kiag li lawm, ib ntsis nyab mus kiag lawm nyab hloov siab hlo koj yuav cas no mas. Thaum ntawd ces yus lub siab xav yeej xav hais tias kav liam puam chawj hais tsis tau los kawg kav liam xwb, vim rau qhov tus nyab no yog tus nej nyiam. Tus nyab no yog tus nej nyiam, nej kom yuav ces yuav raws li nej hais xwb, ces tam sim no ces yog mus lawm es ho hais tsis tau los kawg nej ua niam ua txiv seb nej pom cas xwb. Qhov tus kuv nyiam nej tsis pub kuv yuav ne, tus kuv yuav yuav ces nej tsis kam, tus nej kam ces kuv ho tsis nyiam. Txog thaum no ces zoo li no lawm ces mus es lub neej ho puas piam los kawg kuv yeej kav liam xwb las yuav ua cas. Kuv niam lawv tias tsis ua li ntawd lawm me tub lauj. Txawm tus peb nyiam thiab tus koj nyiam los yeej ib yam nkaus xwb na, poj niam ib yam xwb. Ces yus lub siab mas yeej hais ncaj, txoj kev hlub koj txawm yuav sau rau nws los nws tsis sau rau koj na. Qhov tus yus tsis tag siab thiab nws los tsis tag siab rau yus muab los sib yuam yuav li no na. Ces thaum ntawd ces sib tham sib tham ces yeej tsis muaj qhov haum lawm. Ua ntaub ua ntawv tas thiab tsis tas li los nws lub siab tsis yog lub nyob nrog yus ua liaj ua teb lawm, lub siab yog lub nyob rau tim Kaus Lim ua zog. Yog li ces tau muaj kaum tawm nyuag hnub tom qab ntawd ces lawv thiaj tau tuaj mus rau teb chaws Kaus Lim lawm na. Tso peb cov nyuag txiv tub nyob rov rau tom qab. Mus thawj thawj ob lub hlis peb lub hlis ntawd mas nws kuj xa nyiaj thiab, xa me ntsis me ntsis los rau peb yuav noj yuav haus, xa los rau peb yuav tej nyuag xab npum zawv tej nyuag uas khoom siv hauv vaj hauv tsev dog dig thiab. Dhau plaws los mus rau lub hli thib plaub kiag xwb ces ntsia to lawm. Hu xov tooj los tsis teb ho, hu los hu tsis tau li lawm na. Nyiaj los tsis xa li lawm, ntsia twb to. Thaum ntawd ces nyuaj siab lauj. Nyuaj nyuaj siab tas zog tsis pom qab yuav ua cas. Yus ces nrog pab niag me nyuam ua hlawv hlwb, zov pab niag me nyuam hauv tsev ces ua hlawv hlwb rau ub rau no, ua teb kuj tsis tsheej teb thiab lauj. Yuav mus ua yam twg los zoo nkaus nyuaj siab tas npaum li xwb. Dhau plaws ntawd los na ces peb lam mus phov phov tau nyuag qhov teb mov noj. Qhov tias peb cov txiv tub nyob lawm xwb ces peb ua tsis tau liaj tsis tau teb dav lawm. Kav liam tshuav tau cov mov noj xwb puam chawj no ces peb phov phov tau qhov nyuag teb ntawd os. Ces peb niaj hnub mus cog nplej cog tej nyuag txhim laj txhim khoom rau. Thaum nws ho zoo dob los peb mus dob ncaws nroj dog dig. Nyob nyob twb tau muaj ob peb lub hlis tom qab ces nws mam li xa ib nyuag qhov nyiaj los thiab hais, hu xov tooj los hais tias, peb ua dab tsi lawm? Peb tias peb ua teb xwb. Ces nws yeej xa me me los lawm xwb, nws tias tsis laib nyiaj lawm, nyiaj tau tsawg tsawg lawm xwb, hais ntawd xwb na. Xa tau nyuag qhov los rau peb ces kuv hais tias koj twb mus ntev lawm, ua li thaum twg koj mam li los? Nws hais tias thaum twg xav los mam li los. Peb nyob peb kav tsij nyob peb, tau loo nyob noj ces kav tsij nyob noj, nws mas khwv li khwv. Ces thaum xub hais ces hais li no xwb os. Dhau ntawd ces nws cia li tsis nrog kuv tham lawm lauj. Rov qab tau muaj ntshe yog ib tog hli rov tom qab ces nws rov qab hu los. Sib tham sib tham ces nws tsis yog tham txog txoj kev nco yus lawm. Tham txog txoj kev hais tias yus yog ib tug niag txiv tsis muaj siab muaj ntsws, tsis muaj hlwb xav, tsis muaj hlwb hau, lub neej thiaj txom nyem poob qab, es tsis mus kom pom teb pom chaw pom dej pom dav es hloov siab hloov ntsws los mus ua noj ua haus khwv kom muaj txiag nplua nuj muaj nyiaj, ua no tuaj lawm ntag lauj. Thiaj tias, ua cas koj yuav hais li koj rau kuv na? Tsim nyog wb leeg nyob sab ntuj es tsim nyog koj yuav nco nco kuv, kuv nco nco koj pob. Hu kiag los thaum twg mas ntshe nrog lub kua muag seev yees xwb pob, ua cas yuav tham tej nyuag lus cuag li kuv tsis yog neeg na? Txawm kuv txom nyem los kuv twb tsis tau nqa twj nqa tais nqa diav mus thov leej twg los sav. Cem kuv hais tias vim lub hlwb xav ruam ruam qaub qaub li koj es ua lub neej thiaj li tsis muaj noj tsis muaj hnav, tsis muaj noj tsis muaj haus thiaj txom nyem poob qab. Yog xav li koj xwb ces ntshe cov ruam thiab cov xav li koj thiaj yuav koj xwb na. Cov muaj hlwb hau muaj kev xav luag yeej tsis lam yuav lawm. Hais no rau yus ntag lauj. Kuv yeej chim thiab tu siab twj ywm hais txog yus lub neej txoj kev txom nyem. Es thaum no ces nws hais tej lus li no rau kuv lawm ces kuv thiaj li mus qhia rau kuv niam thiab kuv txiv kwv tij hais tias, o, poj niam mus mas. Thaum ntej poj niam kuj hais lus zoo thiab xa nyiaj los ua niaj hnub no ces tsis xa lawm. Tsis tas li xwb los yeej tseem hais lus txob thuam hais li ub li no rau yus thiab. Ces kuv niam thiab kuv txiv nrog rau cov kwv tij lawv thiaj tias, tej zaum koj tsis txawj hais lus rau nyab xwb. Kuv thiaj hais tias tus nyab no yog tus nej nyiam, yuav kom kuv txawj hais lus li cas, lus ces kawg hais li no lawm xwb lauj. Tus nej nyiam ces txawm hais phem los nej hais tias nws zoo, txawm nws ua tsis yog los nej hais tias yog no xwb los mas. Vim rau qhov yog tus nej nyiam xwb ne. Ces lawv thiaj txawm yws kuv tias txawm yog li koj lub qhov es nyab pheej hais tej lus li ntawd rau koj los koj yeej tsis txawj hais lus rau nyab. Ces tau muaj ob peb hnub ces xyov ua li cas kuv niam thiaj hu xov tooj mus rau hais tias ua li nws puas tau los tsev. Mus ntev ntev lawm yuav tau los ib lwm tsev tso mam rov qab mus no na. Nws thiaj teb kuv niam tias, ua yus, qi dav hlau qi yooj kim kim os, tsis zoo li nyob ua ze ze niaj hnub yuav los tsev na, mus ces tsheej ob peb xyoos los ib zaug xwb. Nej nyob no ces nej kav tsij rau siab nthe nej tus tub thiab cov me nyuam lawv ua noj ua haus. Niag neeg tsis muaj qab muaj hau, tsis muaj hlwb hau xav es nyob los niaj hnub nyob sib cav xwb, mus tsis xav los tsev lawm, hais no rau kuv niam. Ces kuv niam tias, ub nyab, txhob hais li koj mas. Txawm phem thiab zoo los yog yus tus txiv lawm, txij qaib txij dev los yog yus tus txiv es yuav tau fwm thiab saib kom tau nws. Kuv poj niam thiaj teb tias, tub, yuav kom yus fwm saib tau mas yuav tsum yog ib tug neeg ntse ntsuav es hais lus rau teb chaws kom yuav pob. Ib tug niag neeg ruam twb tsis paub dab tsi hais lus rau poj niam twb tsis yuav, teb chaws cas fwm saib tau na. Hais no rau kuv niam thiab. Thaum no ces kuv niam yeej tsis paub hais cas na. Qhov tias tus nyab no yog tus lawv nyiam lawv kom yus yuav xwb ces yeej yog nyuaj kawg kiag. Kuv niam tsis pom qab teb tsis pom qab hais cas, kuv niam tham tham qhia rau kuv txiv tag tsum. Yog li ces thaum ntawd nws yeej rau siab ntso mus khwv nyiaj, nws tsis xa los rau peb cov txiv tub siv li lawm. Nws rau siab ntso mus ua zog tim Kaus Lim ces yeej tsis paub hais tias xyov nws mus nrog nws leej twg li lauj. Tiam sis thaum no tej phooj tej ywg, tej niam tej txiv, cov kwv cov tij sab nraud lawv yeej hais tias koj tus poj niam ces txog txij coj li no rau koj ces yog luag tau yam khoom nyob rau sab nraud zoo tshaj lawm os. Luag noj sab nraud qab tshaj koj lawm os. Sab nraud mas luag lus mos lus muag thiab, tsis muaj lus sib cav sib ceg thiab, luag tseem ho muaj nyiaj thiab. Qhov no los qhov ua rau koj poj niam tsis xav los tsev, qhov ua rau koj poj niam tsis xa nyiaj los rau nej na. Ntshe nws twb npaj txhawm zias mus ua nws lub neej tom ntej lawm os, hais no rau kuv na. Kuv thiaj teb rau cov kwv tij tias tsis paub li na. Txawm li koj lawm los kawg kuv yeej tsis pom qab yuav hais li cas. Vim rau qhov hais tias Leeg nyob sab ntuj ne es koj yuav cas pom txog nws txoj kev hlub, koj yuav cas paub txog nws txoj kev xav. Vim rau qhov nws los hu nrog yus tham yeej tsis muaj ib lo lus zoo hais rov qab rau yus lawm ne. Hais thaum twg ces yus ces yog tej tug niag uas ntsej muag phem, ntsej muag tsis muaj hlwb, ntsej muag hlwb rwj li ub li no lawm xwb es yuav cas, lub neej ces xyov yuav xaus li cas lawm. Lam tuav lam tswj cia rau ntawd hnub puav hli puav seb zoo li cas xwb. Yuav kom hais tias yus tseem muaj txoj kev cia siab ntog nphaws rau hais tias los mas tseem pib lub neej tshiab zoo li no rau li no mas ntshe yuav ua lub vaj lub tsev li no, yuav tsim kom muaj yam no rau yam tod ces tsis tos lawm. Yus tau tsheej niag pab me nyuam tso plhuav tseg rau yus li no los txom nyem kawg kiag. Lam zov lam zov yus ua pab nyuag me nyuam thiab ua liaj ua teb xyoo ntawd ces txog ntua rau thaum uas noj tsiab 30 xyoo ntawd na, noj tsiab 30 xyoo ntawd ces tab tom uas peb cov txiv tub noj tsiab 30 ces thiaj li hu rau hais tias peb noj tsiab 30 lawm. Es peb twb muab qaib tej los mus hu plig, muab qe los mus hu plig, ua li koj nyob tim koj es koj puas kho siab puas nco txog peb cov txiv tub thiab kom los peb yuav noj tsiab 30. Tub, tej koj es yuav tham txog, luag tej nyob tim no es noj nqaij txhiab nqaij ci xwb, nej tsheej xyoo mam tau noj ib nyuag zaug qaib nyuag zaug qe koj xwb. Tsis xav los li lawm na, nej kav tsij noj nej, ua cas nej kav tsij ua nej. Lub niag neej nyob tim koj dhuav dhuav tshiab li, kuv yuav nyob lub neej no thiaj kaj siab, ua lub neej thiaj li muaj nyiaj. Nyob li koj ces lub neej txom txom nyem khib khib nyiab xwb no rau yus. Hais tej nyuag lus li no rau kuv xwb lauj. Sim neej no ces yus tsis tau yus tus poj niam ib lo lus zoo li lawm na thaum no na. Ces tsis paub hais tias xyov nws zoo nws li cas lawm lauj, mus rau tim ub lawm koj nyob tham hauv lub nyuag foos hnov lub nyuag suab lus xwb. Tham ntev mas nws tsam muab yus cem thiab muab tua kiag xwb twb tsis rau yus tham hais lus lawm. Chim neeg tiag tiag. Dhau ntawd los ces peb cov niam txiv tub los yog peb cov txiv tub nyob rau tim zos no, peb thiaj li noj tsiab 30 xyoo ntawd tag. Thaum xyoo ntawd noj tsiab 30 mas hu plig mas ko taw qaib phem phem tas zog na. Nyias lem nyias, nyias feej nyias xwb, tus twg tus yeej hais tias, o, kwv los yog tub, laus niaj laus txiv li no es yeej tsis tau pom dua ib zaug hais tias ko taw qaib yuav zoo li no lauj. Tsis tau pom dua hais tias ko taw qaib yuav ua nkhaus thiab phem npaum no, ua cas zaum no yuav pom tau txawv tag npaum no no na. Yog li ces nyob rau lub sij hawm ntawd mam li pom tau thiab mam xav rau kuv niag poj niam tej lus hais. Tej no mas cas yuav yog tej lus tsis zoo rau yus kiag lauj. Mam xav tias xyov yus lub neej tom ntej yuav zoo li cas. Tom qab thaum peb noj 30 tag ntawd tsis ntev na, tsis ntev ntawd ces lawv rov qab los tim Kaus Lim los. Thaum lawv los kiag ces lawv yeej tsis qhia yus li lawm, tsis paub li lawm, xav tias xyov thaum twg nws mam los xwb. Los txog ces twb tsis yog los tom vaj tom tsev no na. Los ces ncaj nraim los rau tom niam tais yawm txiv lawv, los rau tom neej tsa dab laug lawv lawm xwb os. Twb los nyob tod xyov nws los khoob khuab sab laj tham li cas rau lawv tag lawm. Ces lawv twb muaj lawv phem zoo zoo lawm na, yus yeej tsis paub li lawm, yus mas yog ib tug neeg, yus xav tias ncaj ncees thiab yus yog ib tug neeg siab zoo tshaj plaws no. Xyov lawv twb khwb lawv phem li cas, lawv ua lawv li cas ces tos nco ces lawv twb tuaj. Tuaj txog ces cia li mus hu niam hu txiv hu kwv hu tij tuaj rau hauv tsev. Xav hais tias ntshe yog nws los es zoo siab ntshe yuav hu kwv tij neej tsa sawv daws niam tais yawm txiv lawv tuaj tib si ces ntshe yuav tua qaib tua npua noj thiaj hu lawv tuaj txhij vog no has. Hu niam hu txiv hu kwv hu tij tuaj txog ces cia li hais tias, ua no na, hu nej cov ua niam ua txiv tuaj rau qhov no mas tsis muaj dab tsi. Tiam sis mas ntawm wb lub neej ntshe yuav mus tsis taus lawm. Es kuv hu nej tuaj no ces tej zaum kuv yuav tsis yuav nej tus tub lawm no ntag lauj. Rho hlo nyiaj hauv hnab los, rho kiag tau 100 lab hais tias li cas los kuv tsis yuav lawm ces kuv muab 100 lab no xa nej tus tub na, kho nej tus tub rov qab los nrog nej nyob. Thaum ntawd mas kuv peb tug niag me nyuam ces nws mus ntev ntev ces me nyuam yeej ntshai ntshai nws yeej tsis kam yuav nws li thiab. Yog li thaum no kuv thiaj poob siab nthav tias ua cas ib tug poj niam siab phem lim hiam ua luaj. Neej tsa los yeej zoo li neej tsa li lawm thiab xwb, cia li tuaj zaum tej cov niag qhov muag ntsais duj doov. Xyov lawv sib rau lawv tswv yim ci qos npaum li cas lawm es lawv thiaj tuaj nyob zoo li no, thiaj tuaj nrauj yus tom vaj tom tsev zoo li no, thiaj tuaj muab nyiaj xa yus tom vaj tom tsev zoo li no. Cov kwv cov tij, cov niam cov txiv sawv daws hais ntsuag qwb qees, ua cas neb nyob neb txoj kev sib hlub twb zoo zoo los sav? Koj mus hnub tsis ntev hmo tsis ntau khwv tau nyiaj ntau lawm es cas tsis coj los txhim kho neb lub neej? Tau txhiab puav nyiaj no ces txawm yuav muaj plhus coj los xa peb tus tub rov qab. Ua li peb tus tub ho yuav phem npaum cas rau koj? Yog peb tus tub siab tsis loj na, plawv tsis tus yeej tso tsis tau koj mus ua zog tim Kaus Lim. Tso koj mus ua zog tim Kaus Lim txaus no ces koj rov los tsim peb no los? Ob, thaum ntawd ces kuv niag poj niam hais tias kuv tsis yuav lawm, nws yog ib tug niag neeg ruam ruam tsis muaj hlwb hau xav. Niaj hnub nyob ua liaj ua teb xwb, kuv ua tsis tau neej nrog nws lawm. Kuv xum muab 100 lab no xa na, kuv tsis yuav lawm. Muab 100 lab no rau nws mus nrhiav tus tshiab. Tej zaum ho yuav tau tus zoo tshaj uas kuv tus no thiab na. Mas nej los cov ua niam ua txiv, cov ua kwv ua tij, nej kuj tsis txhob yuav hais phem cem kuv li ub li no thiab. Ces thaum ntawd ces cov neej tsa lawv yeej tsis hais li cas li na. Lawv tsuas hais tias, Ob, peb niag muam los yog peb tus ntxhais tsis kam yuav lawm ces peb twb hais tau ntau hnub no lawm, nws pes tsawg los yuav nrauj xwb. Yuav kom peb nrog nws tuaj tso, nws yuav nqa nyiaj los xa tus vauv xwb no ces kawg tsis pom qab ua cas, peb tsis pom qab yuav ntuas lawm. Nej cov ua niam ua txiv ua kwv ua tij los nej kuj tsis xav ib qho los xav ib qho. Tsam ib ntsis peb ho muab quab yuam yuav ces tsuas yog zoo rau tom ntej lub, tsis zoo ces ib ntsis ho txob yeeb txob tshuaj tuag ces thaum no peb ho yuav tau uas muaj kev lus nkhib lus nkhaus lus txheej lus xuam yuav tau rov qab los mus sib tham cov nyom tib quaj qeem dua ces kav liam puam chawj. Nws ua ntxhais los yog nws ua muam nws twb pom xeeb muab 100 lab xa lawm ces kawg yuav li ntawd. Cov neej cov tsav ces hais li no na ces peb cov kwv tij tsis zoo siab los tias yog hais tias muaj paus muaj ntsis ces nrauj xwb ntag, tsis muaj paus muaj ntsis nyob nyob cia li los xa li no xwb mas plaub ntug hais tsis tas no na. Lawv thiaj nug kuv tias ua li cas, tab meeg li cas rau li cas ho los xa koj 100 lab, kuv tias kuv tsis paub. Kuv tsuas paub hais tias nrog neej nrog tsav lawv mus ua dag ua zog rau Kaus Lim teb xwb. Kuv tsis pub nws mus los mus txog tom niam tais lawv yeej ua heev hlo hais tias ua cas caij nyoog zoo khwv nyiaj tsis khwv, tseem kaw kev kaw cia no. Xav tias mus khwv nyiaj ces khwv los txhawm rau lub cuab lub yig, txawm yog nws mus thiab kuv mus los yeej ib yam xwb na. Los npaj rau lub cuab lub yig kom muaj noj muaj hnav muaj noj muaj haus, ua rau lub neej rau yav tom ntej kom sawv daws uas saib thiab fwm tau yus xwb na, ua cas nws mus los txog nws coj li no mas, o, kuv tsis paub hais lawm thiab. Thaum ntawd ces nyias quaj nyias xwb na. Kuv cov me nyuam los yeej quaj, kuv los yeej quaj, tsis pom qab yuav ua cas lawm. Ces cov neej tsa los lawv yeej hais tias tsuas tham li xwb na. Kawg nws ho tsis txaus siab yuav lawm, peb ho yuav yuam los yuam tsis tau, ces kawg nws twb muab 100 lab kho lawm ces yuav li ntawd. Cov neej cov tsav los yeej tsis pab hais tias yog li cas, qhov no mas kuv yeej ntseeg thiab ruaj siab tias lawv yeej yog rau tswv yim lawm. Hais tias li cas los nrauj kuv mas tej zaum yuav tau tus zoo tshaj thiab, tsis tas li no ntshe nws mus ces nws yeej tham tau hluas nraug zoo na. Qhov loj tshaj plaws ces tej zaum nws yeej tau hluas nraug zoo heev lawm na, nws thiaj li txiav txim siab muab 100 lab xa kuv. O, yus mas chim siab kawg kiag tsis pom qab yuav ua li cas. Chim siab los kawg tsis paub yuav ua zaj twg na. Yus tsuas yog nyob yus li no xwb ces thaum ntawd ces cov kwv cov tij lawv thiaj tias, me tub lauj, tsis tau pom dua hais tias ib tug poj niam yuav los muab 100 lab xa yus rov qab li no na. Zaum no yog thawj zaug ntshe yuav tau muab sau ua keeb kwm tseg los yog tias sau rau ntawm peb pab pawg peb cov kwv tij hais tias koj yog ib tug thawj rhawv txoj hau kev thiab muaj lub hauv paus rau peb pom ntawm lub qhov muag hais tias poj niam xa koj 100 lab no. Tom ntej no xyov peb tseem yuav zoo li cas na. Yog li cov kwv cov tij cov niam cov txiv sawv daws mas tus twg tus qhuas ntxhias thiab hais li no. Kuv Kuv maj xav xav ces kuv thiaj tias kav liam, txawm yog sib yuav los ntshe niaj hnub uas nyob sib cav sib ceg yuav ua rau rhuav rhuav nej cov ua niam ua txiv. Qhov tias nws mus nws lawm no los wb hu xov tooj sib tham yeej tsis muaj qhov sib haum li. Nws tab hais txog kuv txoj kev ruam, txoj kev pluag, es ua lub neej thiaj txom nyem tsis zoo xws luag xwb. Ces kav liam puam chawj no na, puam chawj nws ho txiav txim siab tau los kawg kav liam nws mus nws, ho nws ho xav tias o, mus hnub puav hli puav es xav txaus ntxim txhua xav rov qab los no, rov los kuv yeej haj tseem nyob thiab tos yuav. Kuv yeej hais li no ntag, tiam sis hauv lub siab txoj kev chim mas tsis yog li ntawd lawm, lo lus no yog ib lo lus mos muag xwb. Kuv yeej xav kiag tias hnub no nws xa kuv 100 lab lawm ces ntshe thov ua neeb xa tua dev qua, ua ntxaij thaiv tsis pub rov los kom sib ntsib sib pom tas ib tiam neej tas ib sim na. Vim rau qhov yeej chim chim kuv na, yus yog ib tug txiv neej yawg luag saib tsis taus yus li. Yus yog nws ib tug txiv na es muab yus tsuj nthi tsuj kiag rau hauv ko taw yeej tsis ua suav tsis xam li ntag. No mas yus chim tshaj plaws lauj. Tiam sis nyob rau lub sij hawm ntawd ces peb cov uas niam txiv tub los yog peb cov txiv tub no ces peb yeej los nyob tau tib pawg tib co me ntxim ntxim hlub xwb na, los nyob zaum tib pawg nyias quaj nyias xwb. Kuv tus nyuag ntxhais hlob thiab ob tug nyuag hlob mas nws yeej paub tab zog, tus nyuag yau ces tseem cav ntshai leej niam thiab, qhov tias mus ntev ntev ces yeej yog kuv tu xwb. Ces dhau plaws ntawd los na, sib tham tag li no ces lawv rov qab mus lauj. Lawv los li no ces twb tsis tu khoom twb tsis sau dab tsi li ho. Nws tej nyuag khaub ncaws ris tsho no tej yeej tsis sau li lawm na. Muab nyiaj li no xa kuv tag xwb ces nws cia li rov qab nrog niam thiab txiv, nrog neej nrog tsav lawv cia li rov qab mus rau pog tom lawv lawm. Ces kuv kuj xav tias ntshe pom xeeb muab 100 lab xa kuv ces ntshe nws yuav mus tau tus txiv zoo zoo, muaj muaj txiag nplua nuj, muaj muaj hlwb, ntse ntse, txawj txawj es yuav khwv tau ntau ntau los rau nws. Ua cas nrauj kuv tau tsis muaj tsawg hnub rov tom qab ntawd ces muaj ib tug poj niam uas yog cov Hmoob uas Amelikas ntawd, lawv los tim ub los ces lawv cia li los nrhiav nrhiav tham tham ces tau kuv lauj. Tau kuv ces pheej sib tham tus poj niam no, kuv niag poj niam uas nyob tim ub no los nws kuj yeej tsis tau laus npaum cas na, muaj hnub nyoog thaj tsam yog 35 xyoos ntawd xwb. Ho nws no ces nws mus ces nws lub siab xav ces yuav rov qab mus ua zog Kaus Lim no, rov qab mus ua zog Kaus Lim. Yog li ces tab tom lub sij hawm thaum ntawd cov kwv tij nyob rau uas sab tim ub los lawv yeej los coob coob thiab, lawv coj tus poj niam no los saib kuv thiab. Peb ho mus rau tom tab laj mus rau tom Kiab Khw ces peb mam mus sib ntsib sib pom na. Sib ntsib sib pom ces kuv niag uas poj niam tim ub no nws ho los tuav kuv tes khawm nqa coj niag me nyuam. Ces pom kuv niag poj niam uas nws muab 100 lab xa kuv no na, nws ho nrog ib tug nyuag hluas nraug, ho tsis yog nrog tus hluas lawm, nrog niag laus tsawv, tiam sis txom txom nyem hnav tau tib co me khaub ncaws khub khawv thiab xwb. Thaum nws pom dheev kuv li no ces nws rov qab los khawm nkaus kuv tias nej tuaj tab laj los rau kuv na, ces kuv niag poj niam ntawd mas khawm rawv kuv tes thiab. Kuv tias tuaj tab laj, nej tuaj tab laj los no rau ces nws tuav kiag rub kiag kuv tias los tos me sib tham tso, kuv tias tham dab tsi? Tos me tham tso, tham dab tsi ces tham kiag xwb, kuv maj maj kuv yuav mus. Kuv yeej chua tes ntia nplawm kiag ntawm nws sab tes los mus ntag. Nws tias ua siab ntev tos me mas. Kuv tias tos tsis tau lawm, caij nyoog dhau lawm, muaj dab tsi ces hais tsuag tsuag xwb. Nws tias thov txim os koj txiv, yav tag los kuv ua saib tsis taus koj es thov txim los mas los. Hnub no kuv tsis muaj kev rau koj yuav thov txim lawm. Koj lub neej tshav koj ntuj kav tsij mus na, hais tij los no rau nws xwb. Ces thaum ntawd kuv niag poj niam uas yog tus niag poj Hmoob Meskas no txawm hais rau kuv tias, tus no yog koj tus qub poj niam los? Kuv tias yog mas. Tus no yog tus muab 100 lab xa kuv ntag mas, kuv yeej hais kiag no ntag. Ua, nim no nws xa koj 100 lab os. Kuv tias nws mus ua zog Kaus Lim ne, tau nyiaj ces nws xa kuv 100 lab, nws tsis yuav kuv na. Tab sis hnub no ces nws pom koj khawm kuv sab tes ntshe khib nws dhau lawm nws thiaj txhob txwm ua li no. Koj txhob xav cas na. Niag poj niam no nws thiaj tias tsis ua cas, peb cov uas Hmoob Meskas no siab loj, tuav tes no xwb mas tsis ua cas. tiam sis tsuas koj txhob ntxeev siab rau kuv xwb mas kuv tsis ntxeev li. Ces dhau plaws ntawd los na, dhau plaws ntawd los ces nws tig loo rov qab tiv toj es phua pha rau kuv ces hu heev tsis heev rau kuv kom rov qab sib yuav, kuv tias tsis yuav, kuv twb mus yuav dua lwm tus lawm, kuv tsis yuav koj na. Koj siab phem phem, koj tau nyiaj mas koj saib ntsoov koj qhov nyuag nyiaj muab coj los tsim txom ua rau kuv xwb. Ces kuv yeej paub koj lub tswv yim lub nkaub lub qe txaus txaus lawm. Koj neej koj tsav los cav tsa tsa koj tus ntxiab tuaj tuaj koj tog, lub neej thiaj li tsis ruaj tsis khov, tau nyiaj tsis yog tias yuav coj los txhim kho lub neej. Tau nyiaj muab coj mus nchuav lub neej kom lub neej puas piam koj mus tau ib ntus no los kuv yeej txias txias siab lawm, rov qab los ua lub neej los yeej tsis sov lawm. Ib hnub kuv tsis hlib los ib hnub koj yuav hlib, ib hnub koj tsis hlib los kuv yuav hais. Ces puas chawj na, txhob nug kuv xov, txhob nug kuv moo lawm, kuv lub neej thiaj li yuav zoo. Ua no ces ua rau kuv txij kuv nkawm lub siab nyoos rau kuv. Yog li nyob rau lub sij hawm ntawd tsis paub hais tias yog vim li cas na, tsis paub hais tias yog vim li cas, tiam sis mas kuv tus poj niam yeej hais tias li cas los nws yuav khiav ntaub khiav ntawv los tos kuv no ces thaum nws paub kiag tias kuv poj niam yuav los tos kuv lauj no ces nws cia li tuaj zov zos ces tuaj nrog kuv nyob, rov qab tuaj ntxhua yus tej me ris me tsho, rov qab tuaj ntxias cov me nyuam no lauj. Ces thaum ntawd ces kuv hais rau kuv niam thiab kuv txiv tias nws yuav rov los nyob lub tsev los nws nyob nws na, cov me nyuam ces coj tuaj nrog neb nyob, tsis zoo tso nrog nws os, kuv yuav mus tim ub, tej zaum yuav yog ntev niaj ntau xyoo kuv thiaj li rov los tos tau kuv cov me nyuam na. Ces poj niam xa nyiaj los rau kuv ces thaum ntawd ces yus ho yog ib tug noj qab hnav zoo lawm lauj. Ho niag tsov tom poj niam muab kuv xa 100 lab rov qab ntawd ces nyob tib tug me khaub hlab nyo rov los ua dev leg zov wb lub tsev. Ces kuv tias kav liam nws yuav los los nws los nws. Nws tej khaub ncaws ris tsho thaum ub wb txom txom nyem tseem nyob pawg pes lug nws mam rov los kheev hnav. Ho ntawm kuv ces txhua yam txhua tsav hloov raws caij nyoog tag lawm na. Qhov kuv yeej chim thiab tu siab txaus txaus tus no yog tus kuv tsis nyiam puag thaum uas nyuam qhuav pib ua nkauj ua nraug los, tiam sis mas tim neb ob tug laus xwb ces kav liam. Ces thaum ntawd ces nws paub kiag tias li cas los kuv yuav mus xwb xwb li lauj. Ces nws ua zaj ua ntxeev ua kiv ua kiam. Nws yeej hais rau cov kwv cov tij tib si, hais rau cov neej cov tsav tib si kom tuaj nrog thov, kom tig rov qab los mus yuav thiab tig rov qab los pib lub neej kom ruaj khov no. Ces cov kwv cov tij cov neej cov tsav tus twg tus tuaj hais los yeej hais txhij hais txhua kuv tias, ua cas thaum ntawd nej ho tsis hais li koj mas? Nej hais tias neeg ces yuam tsis tau no ne, tam sim no kuv twb tsis yeem lawm ces nej kuj yuam tsis tau kuv yam nkaus thiab. Niaj hnub no tshav kuv ntuj no kuv yuav mus kuv no kuv tsis tos nws txoj kev hlub kuv lawm, ib txoj kev hlub zoo li no, txias txias siab ua neej tsaus tsaus ntuj na. Thaum kuv hlub nws nws twb tsis hlub kuv ne. Yog li ces kuv yeej chim chim thiab, ces thiaj li ua ib siab tso tseg na. Kuv ua ib siab muab nws tso tseg, nws tuaj nyob ntawm wb lub nyuag qub tsev ces tab tuaj nyob ua dev leg. Kuv chim thiab npau taws ces kuv yeej mus nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob ces kav liam nws li. Tau muaj zoo nkaus yog ib lub hlis rov tom qab kiag ces kuv teg raug tuaj mus xam phaj rau hauv uas Vias Cas hauv nab qhov Vias Cas xab tham thuj laus hauv, laus Amelikas hauv ces kuv xam phaj zoj xwb ces ho phaj dhau lawm lauj. Xam phaj dhau plaws ces thaum nws paub tias kuv xam phaj tau lauj no ces mob mob nws siab ces thaum ntawd ces nws qiv kiag nyiaj ya plaws tuaj rau nram Vias Cas na. Qiv kiag nyiaj ua nqi yoj hoom ya kiag tuaj rau nrad, tuaj txog nrad mas ua heev tsis heev rau kuv. Kuv tias saib ntaub ntawv mas wb yeej sib nrauj tag lawm. Koj xa kuv 100 lab daim ntawv nyob qhov no ne. Hauv kuv phau ntawv xam mab noj qhua twb tsis muaj koj npe lawm ne. Es koj pheej yuav caum kuv qab ncuj nciav li no, yuav ua kom kuv lub neej tawg puas piam los cas? Puas tsuas yog puas koj thiab kuv xwb, lwm tus thiab kuv tsis pub puas lawm lauj. Koj yuav mus yuav leej twg kuv twb tsis hais no, koj yuav mus nrog leej twg kuv twb tsis khib na. Koj pheej yuav caum kuv qab ncuj nciav li no. No ces thaum ntawd kuv poj niam xa kiag, xa kiag uas nyiaj los rau kuv yuav pib nyob hoom ces kuv nce kiag nyob hoom tuaj mus rau teb chaws Amelikas lawm lauj. Thaum kuv nce kiag tuaj mus rau teb chaws Amelikas ces ob mob nws siab tas tas li los nws muab kuv niaj hnub coj los mus tso phoj rau saum social media mas o yus muab yus cem ua lwj ua liam, hais ua rov ua rais, hais ua ntxeev ua nphau no ces tom qab no kuv thiaj li muab nws cov pov thawj uas yog nws mus nrauj kuv ntawd coj los mus tso rau ntiaj teb sawv daws pom hais tias nws xa kuv li no rau li no. Cov pov thawj thaij tau ua duab ua video tseg tib si xa muab tso rau neeg ntiaj teb saib ces o thaum ntawd ces nws ho tig txov txaj muag lauj. Ces teb chaws zej zog muab nws thuam ces thiaj li ua ib siab tsum ntsiag li ntawd na. Kuv thiaj li tuaj ua lub neej rau teb chaws sab ntuj tim ub no los tau ntev loo los no lawm na, tau muaj kaum tawm lub xyoo no. Ces kuv tej me tub me nyuam ces kuv yeej muab mam ua tos kom tau ib tug zuj zus, tus twg hlob paub tab ces kuv tos tus ntawd. Es txhawm rau qhov hais tias kom kuv tej me tub me nyuam tsis txhob txom nyem khaub hlab no na. Vim rau qhov kuv los txom txom nyem na, es luag tej thiaj saib tsis taus thiaj raug neej raug tsav, uas saib tsis taus yus poj niam los thiaj li caij tsuj tsim nias yus ua rau yus tu tu siab los los lub kua muag tsis txawj tag. Tiam sis lawv lub neej es zoo li no es nej tsis paub xwb. Nej tsis tau ntsib ces nej yuav xav tias ntshe tham dag ua si, tiam sis nej tus twg tau pom thiab ntsib raug li kuv dhau los. Es yus tus poj niam tiag tiag na, sawv taw tsees ntawm yus mus lawm, rov qab los txog tsis yog los ua zoo, rov qab muab nyiaj los xa yus, rov qab muab nyiaj coj los mus ua kom yus txoj kev hlub puas tsuag. Es txog thaum kawg es niam ua ciaj ua tuag yuav rov los yuav yus, nej puas xav yuav lawm na? Ib sim neej nyob kuv ntseeg hais tias txhua txhua tus txiv neej txoj kev xav yuav ib yam nkaus. Yog noj mov muaj hlwb hau lawm ces yeej ib yam nkaus na. Yog hais tias tus tsis muaj hlwb hau tsis muaj kev xav mas kab tias txhua yam txhua tsav yuav rov xaus. Tiam sis kuv ces kuv yeej ntseeg hais tias txhua txhua tus txiv neej ces yog xav tau ib yam kuv ces lub neej kawg yeej mus tsis tau, vim rau qhov tias nws txoj kev siab phem lim hiam ua rau yus na ua txaus txaus rau yus lawm na. Niam yog hais tias yus thiab nws muaj lus sib cav sib ceg sib nrig sib ntaus, es nyob tsis taus tsis sib haum xeeb mas thiaj li ua li ntawd tau. Tab sis mas twb tsis muaj li ntawd ne. Thaum nyiaj ntau ces nws xav uas mus nyob rau lwm tus los yog mus pab rau lwm tus sab nraud. Tiam sis thaum nyiaj tag ces nws paub hais tias tseem tshuav yus nyob tom qab es yuav rov qab los khaub zig kom yus rov yuav nws. Nws paub hais tias yus muaj tus cawm tus npo tau yus lawm ces nws yuav rov qab los tham lais ua kom rau yus puas. Qhov no mas yus yeej pom ntawm lub qhov muag tiag tiag, hais tsis dag na. Es nej cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov phooj ywg sawv daws, nej tab tom tso tso nej tej poj niam tuaj mus ua zog Kaus Lim ceev faj tsam ib ntsis nej raug tsim na. Kuv yeej hais tsis dag lauj, kuv poj niam mas tsis yog kuv txaus txaus siab yuav tso tuaj ne. Kuv yeej tsis kam, tiam sis neej tsa niam tais dab laug lawv pes tsawg yuav kom mus xwb na. Qhov no yog qhov kuv chim tshaj plaws thiab npau taws kawg kiag na. Mas kuv yeej hais ntsees los yog tshaj txho nraws hais tias yog thaum lub neej zoo li no lawm na, es nej ho xav li cas thiab? Cov neej cov tsav nej ho xav li cas thiab thaum nej niag neeg tsis paum tsis ntsim tsis kawg na? Nej yuav xav tias ntshe nws yuav tau ib tug los pav yug nws mus ib sim no, los pav los nyiaj yeej txawj tu ho. Qhov tsis yog nyiaj txawj txhawv ne, ua dag ua zog tau los xwb ne. Hnub no koj mus ces kuj tau, tsis ua zog ces kuj tsis tau xwb. Es ua ntej yuav ua dab tsi los ua tib zoo xav na, es hais mus rau cov neej cov tsav zoo li no thiab mus rau cov poj niam tab tom siab phem lim hiam mus ua zog rau teb chaws Kaus Lim, es yuav npaj rov qab los mus tsim yus tus txiv tim zej tim zos tim vaj tim tsev ces ua tib zoo xav na mog. Khwv nyiaj lawm khwv rau siab ntso los txhawm rau lub cuab lub yig pab kom muaj noj muaj haus, ua kom muaj noj muaj hnav rau yav tom ntej los me. Ua li no mas tus twg los twb tsis chim twb tsis npau taws na, tseem tso cuaj tso kaum los twb tso. Tiam sis mas dhau ntev hnub ntau hmo ces lus zoo twb tsis rov qab muaj rau yus hlo li lawm es yuav ua cas? Mas lub neej mas yeej hais ncaj tias chim thiab npau taws tshaj plaws na. Tiam sis txog thaum kawg kuv lub neej ho yog lub zoo, nws lub ho yog lub liam no ces qhov kuv chim thiab ho xam kiag ces yog qhov no ntag os. Mas muab tham li no rau tsoom niam tsoom txiv sawv daws, cov phooj ywg sawv daws nej mloog. Tej zaum nej yuav sau ntaub sau ntawv hais phem phem rau kuv los nej yuav ua tib zoo xav tso na nej mam li sau. Yog nej hais phem phem rau niag poj niam uas kuv niag poj niam coj li ntawd los ua ntej nej yuav sau los ua tib zoo xav tso mam sau na. Vam thiab cia siab hais tias nej los yuav tsis xav li cas thiab. Es kuv muab kuv lub me neej tham rau nej sawv daws hnov thiab mloog ua ke li no xwb, nej nrog kuv xav thiab yog nej ne ho nej ho pom li cas thiab, yog nej ne nej ho yuav coj li cas thiab nej yuav ua li cas los kuj qhia qhia tuaj na. Es ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws. Es hnub no los no ces los ntsib nej sawv daws no xwb, ua tsaug ntau ntau, peb mam rov qab sib ntsib dua nawb.